fung fetalai. Tulai lava malenganga tumur faloalo. Sa nofo ma mai tau. I le angi o le savili whaatonu la. I le tafe o le peau sa. Sa mai tau ngalu foi. Whaalongolongo. I le tala lupe le malie. Ai mai se foi. Le Matagofie o le whaasoa. A le palemene mamalu. E ala le tula fono lo te oto. O tātou velo aso ma lafo maa iai. Lau whiongal fung fetalai. O le sui o Vaisigano numero lua. Aua le nganga o le whaaftai ma le whaamanuia. Masalo lo po malae. O lea wa tuana i atu wasa. Wa te oto foi le pea umoe. Ai ale matangi sa o folau ai i le waa e tiu le la tasi. E tiu le foe tasi. A e tiu foi i le tau mua tasi. A talu ai ua maea. Ona vele le tofa ma le faatautanga. Isi o i tu malo pele. I le malaya o fau papa. Matasi ai le whaafitingo aleanga i le tofa ma le uta. Sa taua mainga. E suilo mātou alava. Lala lea lau fionga. O lea wa use e iai i le nei tu vai. Fio ai le palemia ma le malo le kapineta. Al nei foi tu. Wa tanga lo atusi ai le atua. A wale malo tuto tasi o Samoa. Lau fionga fong fetalai. O lea la wa umulu au foe. Mani tautai ma te palapala sto tele. A wa use ei foi le vaa tau mualasi e peo le tala fai le vaa o si tangata. Fai mai le tamasa i tu au ma la tau. E leo po mala e le taimi o tuanai. Sa whaatino ini langona. Sa whaalele ai le tō whawha manusina. E momoli ai se leo le mātu i tū malo. Manatu la. O leo o umo le mātou launga faataupou. E manu foi le taimi. E seo le manu e tangai le ngalu. Wa e te oto lava i e tula fono le mota. Ai panga lea. Sa o wa e le puni loa. A lea o wa e le puni matatongo. E peo le tala e fai le faiva o faleata. Ma lo lato tapa au mata afa. Tu lou le fio famuina le tupufia. Ia le tari tonunga. O le aso tanau lau fionga. Ia e mana o lava. Ia ngai tonu a se langona wale tu la fono lewa te ota. O pa ia lao Samoa. A wao le atunu utofi. Tari tonu e le toyo o iei se whamtalanga. Wao ona mamalu. Ona pa ia. O ta oto o sialao. Wa mai a fo i ona ta oto lo na siapo lau tele. Wa mai ona tu tamanga. Ona mamanu. E nai o tau matua. Nai o tau tua ama nai o matou matua. Wala lango mai tia sa. O la tone na panga. Ma mena. Le ane nea o sale avea. I le fala le se e a le papa le ngai. O Samoa. Ta oto la le fiso mo na lau. O lo iai le fale upolo to finga. Ai le ngata ilea. Leo wa maea o na pai lango. Fale le fulu ai nisi o to o le mota. Ai tau ai ne o wa fea lo i tu malo. Lau o fionga le fung fetalai. Nei mea ane. Wa mai tau mai, sa tau wa mainga.
ua maualoa ulu tua nai taisi. O le nganga le whaafitai, i so i tu malo pele, o Vaisigano lua, ta alofa, e lei Matagofie, lea wala na tātou toi sāvalia. O la tau wha ma la tau wha tau tanga, a tuai ma le toa o lo loto. Lea sa tātou wha tino ai, lea la lea, a watali le tua mo tātou. O pa ia ma mamalu, i lau tapo inga sa taua ma inga. A ingo ma venga, le ngā whasao sa le valasi, o ele mo au tasi ma lo au vai vau. Ia tainane foi le tātou nuu i pai pai. Ele ai ia se poto se vave na te toi suia le ato li o le masina. I mamalu o te oto i whaupapa ma pai pai. E tausi le launga ma ni noa ma umua. Utu ma whaitau ma le nofo i tua inga e whangasa. Ai alo whetalainga le lunga. O le whetalainga tu tasi. Whao taua ma le mamalu lo o vaivao. A le nganga e fia moli ai. Le loto e tumu le whaafitai. Whaafitai le tau titi whaitama. Whaafitai le tau whai atali. Leo tau tō mai le pale wo pale. Wa tō mai le ula wa tō mai le titi wo titi. Wai ea le atali wa tō manatu mai ai. Whawhetai se o tu malo pele. Whawhetai lo tau whala e au. O lo tau wha ea. Ai a lo tau wha tua tuanga. A wai le Matagofie. O le aso wha tau waa. O le atu iai le wha maoni ma le whai me mwhai. O te lese ia. Lo tato i tu malo. Le ile lea oe le sevili. O te le ula oe. Le i motu i tu avasa. Le soa. O te le paleina oe. Le i sātia i la mutu o tu avao. A e teu le vā lo fatu mo lo wanganga. Vaisigano lua. A whai o te tautala tu lau po te manava. Ona o mana tu ai lea. Lau tau whinga ma le vala uina. O tau tō mai moa. Tali tonu o lea ta puai. No mato whale Vaisigano. Vaisigano numero mua. O lea e. To e sea le no foa le fionga i amituna. E mana tua oe le nei aso. Ta talo mo la o fionga mituna. A wao ta ua le no foa o le whale Vaisigano. I lau sa ili manu. A waa le whale efu ma le apusia o tō whanga. Ia whapena o na maua le whaamalolonga o le tua ia te o tama. A le whawhetai ina ia ua inga. O te māma tina mā tutua. Sātou ua o ngā le whaafai le leina. O lota whātau wā. Leo o mafua ai. O nā au mai tau sanga. O whapena ai o na tō manu le tua le nei wala wina. Whawhetai le tō whai atali. Nā iau tina uma. O uso lo tina, tuangane o lo tina. O le whanau o nei o matou matua o le sa te rapi. Wa ai mati resa wa ai. Wa whetai la tō pule lea. O nei o tau ainga. Soli ma whioi. O wa ai sale moa. O la o tō pule lea.
Lau fionga sa o le lunga. Ma le tātou ainga sa le lunga. O la tō pule lea. Le fionga el sa tele. Ma le tātou ainga sa tele. A fionga ya tapsoa ma le tātou ainga sa tapsoa. O la tō pule lea. Na yo wa inga uma lo mātou whale tolu I Vaisigano numero 2. O la o tō pule lea. Pawhetai lo tō titi whaitama. Pawhetai le lofa. Ia. Siau tō lua ma siau whanau. E lei whaingofie. Whaingatā le taimi mua, whaingatā le taimi lona lua. Ai whawhetai. O le tatalo, ma le tulivae le atua, o ma le au. A tamasa le tala le lei, o le tu malo. I so sa tovine, a mai se fata fai taulanga fia so mato I tu malo. Leo o manuia e lo tatu whaifa. Whaftai lo tō unsai. Ai o ainga, o uso, o tu whawhine, o tau song. O la tau foi, na malanga mai. A wale wha moe, whawhitai. O I tū tau langi e fia. I le moto o puleono, ma le moto o tū mua. Whawhitai la tau tapu inga. O manu I ai, whaiva sio tau watari. O na whapea lea lau whio. Ia. E le mawhai o na la aloa se whamtalanga Vaisigano lua. Ai au ano u whātulou I le mamalu ma le paia mawalunga o le palemene. Ma le malotu tō tasi Samoa. Le whaafonga tapuai. A le fionga le au mamalu le malo. A fionga le tui ana. Tui ma le lifano ma lona whaletua. A awhiwhio mamalu o sui o le fono sui tūwhia. O fionga sui au. Lau o fionga le tui atua. Ma lou ma siofo. Sulau sunga le mali atoa. Tu lou le lango mau mai tia sa lou ma siofo. Lau o fionga le papa. Lau o fionga la ulu. A tu lou foi. Fio lau o fionga I le li palemia. O le tofi o le atunu. Na pule mai le langi. A fifio le va se lua. O sui palemia. Le mamalu o le au va. O sui tofio le kapineta. E ao tu tuano foa ma tua malai. Sungai. Minister langolang. Fio lau o fionga le fongfetalai le mota. Ia tainane le sui fongfetalai. Mamalu le palemene. Sunga le whailau tusi ma sui whailau tusi. Malu lau whainga luenga. A se whapai le nei tuvai le fionga ili. Tai o le tuangai. Lau fionga tu lepa. Le fionga sui tai lau fitalainga le amamua le tui atua. Ma sui mamalu o le nai tuvai. Lau fionga le sau whapito. Ma lau au wa. Ai le whangaloina. Na yo uso ya mau mwhalonga. O te loo tu la fo ia o lua. Au te whaatatali atu. I le aso lu te ulu whale mai I le whaitutoa o le ri. Pawhitai foi o leo o tau mai. Ua mai a le launga faataupou o le tua fine atu nufono. O le matua o le whalewhalu ngā tangifa. O leo ua mātoe o mai whaatasi tutono le nei pale mene mamalu o wale nei paia inu. Ma ua foi tala whaamanuia le tamai a tea. Whaamaluru atu tea. Ua tō mai le whaamaniang. Ia o malanga atu inisi o tutonoa. Whaafitai te o le tamaa. Lau fionga le fongfetalai.
O se motu ngā afa Vaisigano lua, a wale nei tūla fono. E matuatu ato toa i ai lang. A fesili pe aisha, lana ua iai moli mauola. Ua moli mau, lo mato i tūmalo. I le matautia, ma le anga le leio le tua. Ua awala mai, awale nei polo keki. Na laio na fatino. O le tofa nae, awale fatofa la inga le fionga le palemia. A maise, le mamalu mawalunga, o le nei tuvai. A tainane le fio le fionga le minsta. La ua fionga le fongfetalai. O lau mai tau, o lo loto fa maoni. I le nei tu la fono, ua lewa na tau o na fatino. Pa fitai le tofa wae, i la ua fionga, i le li minsta. Pa le mamalu le matanga luenga. Ai manino fo ia ua fala. Pe ona saunoa le fionga i le palemia. O le tu la fono, ia malu pui puia, ma pola pui pui ai, tupe o le atunu. A le filifilinga, ma le sao le tonga, wa ta oto le i tu malo. I tai fono mo lato komiti, a maise le fono fa vai. Ma nino lava la ufio. O le nei foi poloketi. Le ai lava se tasi e lo manui ai. Wa manui ai tanga tanu. Wa manui ai tanga tole tu malo. Wa manui ai e kalesia. Wa manui ai pisinisi. E le ngata i totono nu. A totono Samoa atoa. O te whatu saina le nei poloketi la ufio. O se economic booster. O se poloketi ua toe booster i le economy o Samoa. Aisea. A lea iai moli mau tustusia. O iai moli mau ola. I le fasili. Pa le anga ilumo le tamao ainga o Samoa. Ona, o le tofa nae, fatino ele nei polokeki. O manui ai Samoa atoa. Ona iai lo le langona. O ai o le ate e se manuia. Na o le tari sapai ama fia. Whalongolongo foi ma le tatoa. Ini fautuanga. Ua moli mai. E nisi o lauia o le palemene. Tāua. E tāua le whātua whala inga i tono le mauta nei. Ai pei ona saunoa. Le sui mamalu o whasa le anga tolu. Pawhitai lau lango. Pali i namula ulu. Awa leo le mea fi whasao. O leana e saunoa o le tātou pepe. O le mea fi whamanino. O le toala wha au tamo o le pepe lei nei li tu vaine. A o le pepe tātou te tausi whaatasi. A tau tausi o na lata leo le pepe. O le fo ua tātou o e whaatino le tūla fono. Ma fua isa. Wa amata ona. Sa vali mata mo e le pepe. Wa tau mori mau. Wa tātou tala noa ma whasoa. Wa tātou whalongolongo. I le alanga ma le pepese fia o tangata. I le nei whamunianga. O le fwesa e saunoa. I le tūlanga o le a ma le pi. Fautuanga whale uso. Ia, Maria Whenoa le sui o lo saunoa. Vaisigano lua se i tuatula wanoa la se mea whina ngalo eiwa. Se